Массеран а дерриг а хила шу, махкой. Тахана вай хууш ма-хиллара, юха а рогӀера цхьаьнакхетар ду вай. Тахана нохчийн къоман, къоман меттан, литературан дуьхьа шен дахаран хан ца лоьруш, иштта хӀара белхаш вовшах а детташ, тӀаккха къахьоьгуш схьавогӀуш ву вайна вевзаш волу яздархо Хизриев Адам. ТӀаккха кхул жима хьалхо бӀаьстено лорах аьлла цхьаьнакхетар дӀадехьира, амма тахана хӀара цхьаьнакхетар мелла ша тайпа ду эр дара Адаман дагадеанчу хӀуманца. «Лаьмнашкахь аьхке» аьлла хир ю кху цхьаьнакхетаран цӀе. ТӀаккха хӀара цхьаьнакхетар муха ду аьлча, гӀалара дуьйна хьаладуьйладелла а ду вай. ХӀинца карарчу хан чохь Устрада-ГӀалахь соьцуш ду вай. Иштта кхидӀа а хьалайоьдучохь, иштта совца а совцуш, цигахь цхьацца байт хӀума а йоьшуш, Дала мукъалахь, дӀагӀур ду вай. Цунна Ӏалашо хӀун ю аьлча, ца бевза бохург дац и, тӀекхуьучу къона чкъурана вай даймохк бовзийча, даймохк ярташ йовзийча, дех вай и дуьйцур дацахь, доццу къамелехь и дерриг довза а довзийча, дӀагӀур ду вай. ХӀара вай цхьаьнакхетар кхидӀа а новкъа даккхале, Минцаев Ӏалвига байт ешуьйтур ю. Делахь и болх балале, даим санна Адам комаьрша ву, вайна ма-хаъара. Шен хӀуманна да вац. Даим дӀалуш, дӀалуш, дӀалуш. Адам, хӀинца хьоьга совгӀаташ а дайтина, тӀаккха Ӏалвига байт ешийтина, кхидӀа новкъа девр ду-кх вай. Ӏела, эс балхана вай даим бина кечам бу. ТӀаккха оьрсашна дайна, мы сегодня пришли не с пустыми руками, дона. Цхьацца врученеш йина, тӀаккха шуна цхьацца заданеш йина, иштта дӀа новкъа девр ду-кх вай, дона. ТӀаккха вай, дона, поэзи суьйре юй дӀахаьаш, цхьацца символаш йогӀу тӀехь. ТӀаккха вай Ӏалашо хӀара ю тахана: «Лаьмнашкахь аьхке». Маршрут хӀара ю. ТӀаккха хӀара хинкема, Ӏела, тахана хьуна дала лаьа суна, хьогӀана жоьпалле вуьллу оха. База? Адам, хӀара хӀурдкема, Дала сагӀа дойла совгӀат. Лаьтта тӀехь некъаш хаддаза деш вара вай ши, ахьа хи тӀе а веккхи со хӀинца. ТӀаккха хинкема хила а ца дуьйцу цигахь, и руль хьовзош цхьаъ веза. Иштта хӀара штурвал тахана дӀалур ю вай Минцаев Ӏалве. Шу реза дуй? ТахӀо дӀадуьгур ду-кх вай эцу лаьмнашка. Ма гӀарца агӀо дуьгур ду-кх цо. ХӀа, эцу къоьзана Ӏан хьалакхаччалц, дона. ХӀара хьийзо везаш верг Ӏалви Минцаев ву-кх, Ӏалви гӀоза лело. Амин. Дала сагӀа йойла, Адам. Амин, я АллахӀ. ТӀаккха вай хӀинца жима дехьа а дойла, хӀокху юьртара вахархо ву, Дала цунна гечдойла, Дакаев СаӀидбек. Дика поэт вара, дика яздархо вара. Цуьнан цхьа байт ешна, кхидӀа лаьмнашкахь хьаладуьйлур ду-кх вай Делан пурбанца. Дакаев СаӀидбек. «Со волчохь гуллур ду вай» цӀе йолу байт. ДоттагӀий, накъостий, тховса со волччохь гуллур ду вай. Сан воне, дикане хьовса, шу хиларна син хьаам бай. Кхачош бу жимбелла бийца вай хенан хенара нах. Мел дукха хир ду вай дийца марзонийн хадабеш мах. БӀорегӀахь дашо цӀе туьйсуш, дӀабуза чубуьйли малх. Замано вай денош Ӏуьйшуш, текхайо дахаран чалх. Ойланийн сатийсам муьйлуш, са детта сингаттамо, къастаран херонаш юьйлуш, гатлуш бу вай чӀург го. ДоттагӀий, накъостий, тховса со волччохь гуллур ду вай, сан воне, дикане хьовса, шу хиларна сан марзо яй. Адам, ИрхпургӀас мала лаьттахь некъаш со и деш вара, хӀурдкема хьаделла, я окху чохь, я оцу чохь, кхидӀа вай некъ дӀахьо вай. Бан безар бу. Сеца дезаш меттигаш дукха ю. Да. Ай, мохк хьуна гена валар, ца болу хьо даг чура. Мерза хиларх дерриг дахар, хьоьга ас са тосура. Боьгуш мила шовданаш, керча лууш бацала, ма дан хьелхи ойланаш, сан синкъерам бицбина. Ай, мохк, хьоьга са а десна, со цӀа вирзи тахана. Марзо хьоьца хилар эшна, ас хьо хьоьсту даггара. Дезаш мила шовданаш, керча ловзуш бацала, хеца елла ойланаш, сан синкъерам айина. Ӏанарца хаздеш, маттаца ловзийнарг дош дац, иза цхьана къоман дацахь, ткъа къам къам а дац, шен бийца мотт бацахь. Валло, накъост девзаш дацар, нохчи хӀусам йовзага. Дешна гӀор хьо хийра вацар, муьлхачу къомах хиларах хьо. Вессинехь хьо салам делла, хьайн цӀахь санна паргӀат ву, схьавогӀуш ахь дена хилла, гӀуллакх кхочуш хилла ду. Вессинехь хьо салам делла, хьайн цӀахь санна паргӀат ву. Вон поэташ, лаьмнашкахьа, ваха арабовлу-кх. Лаьмнашка ма кхаьчча моьтту суна адам. Эй, хьо ваьхна, хьан даймохк бу хӀокху дишни веза. Вессинехь хьо салам делла, хьайн цӀахь санна паргӀат ву. Адам, вай хӀинца арабаьккхина болу некъ, вайн ма хаъара, Ӏалашо йоккха йолуш бу вайн некъ. ТӀаккха некъ бехий бу вайн, вайн ма хаъара, бан безаш болу. Цундела хӀинца вай дишни веданахь, тӀаьххьара соьций вай, тӀаьххьара бохург ду, оккхахь соьций вай. Шу юрт. ХӀаъ, вай юртахь тӀаьххьара соьций. ТӀаккха кхузара дӀа хӀинца кхорчу хьала а дахана, цигахь, тӀаккха обург Зелимхан вайн ма хаъара историк хилам бу, вайн къоман юьхь ю, вайн къоман турпалхо ву, тӀаккха иштта цу уллера ЧӀабан шовда а шен хилам болуш истори йолуш ду. Ну а теперь эту чашу с родником горным я хочу передать нашей гости из государства Мали, прекраснейшей девочке Алла. Пожалуйста, оцените наш родник. Есть разница, что малийский родник, что чеченский? Малийский. Это малийский. Спасибо. Цунна тӀехьа ца бовза, Адам, хӀорш бовза. Ва алайкум ассалам. Шуьга ма хазахетий со, Генда. Шу ду те дас те бо. Ва алайкум ассалам. Марша вогӀийла, Генда. Алхьамдулиллах. Керчка, масала, могуш дуй? Дела, ма хазахетий, итт бала там бу. А, бу юьртахой бу. Тхо иштта цхьа лаьмнашка аьхки аьлла, цхьа передача йира, поэзи суьйре хьалуш ду. Шу юьртахь цхьа яздар волу поэт ву олуш хеза суна. ТӀаккха хӀинца хӀара Ӏели ву, хьо ву дешнийн веданара. Иштта шайн юьртах лаьцна масех дош олуш, шайн юьрт вовзуьйтуш, шайн юьртара поэт вовзуьйтуш, иштта шу дистхилла аьлла. Дела реза хилла Адам, иштта аларна, дош даларна, цунна чӀогӀа хазахийти. Бакъдолуш, юрт дешнийн веданара юрт шира юрт ю тӀаккха. Шена чохь бертахой, берте бахархой баьхна тӀаккха. Кхоллараллина, культурина, хӀокху республикехь, махкахь бевзаш дуккха а нах белла юрт ю иза. Кхоллараллехь хьабевлла, масала, Шайхи Арсанукаев, Юсуп Сулейманов, Гацаев СаӀид, Хасаев ШаӀрани, Тухашев Хьамзат, Сулейманова Разият. ТӀаккха хӀинца вайн махкахь вевзаш Дадаев Сайд-Хьасан, журналист, нохчийн хьакъ волу журналист ву иза, массарна а вевзаш ву. ТӀаккха иштта Мурадов Ӏела, хӀара дуьхьал ваьлла ца бах, хӀара а вайн юьртахь доккха дозалла долуш жима къона поэт ву хӀара тӀаккха. Дуккха а сатийсамаш бу кху юьртахь, хӀокхунах Дала ма. ХӀара вацахьара тхан йиш яц. ЦӀена бакъду, тхан яцара кхара йиш вацахьара. ТӀаккха суна юьртах лаьцна аьлча, дешнийн веданара, чӀогӀа ас хьалха ма-аллара, шира юрт ю тӀаккха, цхьана заманахь чӀогӀа беркате нах, хӀинца а беркате нах, дика нах бехаш юрт ю. Цо алалур хӀун ду, хӀинца заман хийца мел ло тӀаккха, заман хьераш санна адамаш хийцало тӀаккха, хьалха соьга маситтам аьлла, хьера ярий шу юьртахь аьлла. Дера яра аьлла ас. Суна дага а догӀу, ши хьера яра аьлла ас. Тахаев Черти Хьусайн хьера, ахьар доккхуш. Хьаьмций тухечохь яра цуьнниг, суна дага йогӀу иза. Цу хенахь ахьарца хилла-кх вай дерг, массо а хӀуманна тӀехь юуш йолу яа хӀума, беркате, массо а ахьарца хилла-кх. Тохара суна дагадогӀуш, гуьйран Ӏалан Ӏаьнна ялтан гӀайгӀа бечу хенахь, масала, 10 пӀелг, 15 пӀелг ахьар охьадиллара, ткъа дама цхьа пӀелг я ши пӀелг охьадиллара. Демца долу гергарло кӀезиго дара. Цундела хилла хир ю аьлла хета суна хӀетахь могушаллаш. Эвлисташкахь а тӀаккха, эвлистехь хи долчу меттехь, тӀаккха бераш ловзуш долчу меттехь аренгахь комарш хиларх хьалаве. И массо а бераша комарш яарх, хьарам меттехь йолу комарш яар. И комарш стенна юьсуш хилла те? Хьан дегӀо, организме цо шен оьшуш долу железо дац чарна хьаоьцуш хиларх, оццул хьекъал долуш хилла вай баккхий нах. И вуьтуш волу шайн юьртахочун поэт, хьайна дагайогӀуш йолу ахь цхьа байт деши. ХӀокху поэзи суьйре шу дакъа лоцуш хьан юкъа. Со бохуш пхи ца луш, еш чолхе гӀовгӀа, ломана куро еш, легаш дара шовда. Бохура, маржа яӀ, со дацахьара, хьан таро хир яцара, со лам бу ала. И къамел цо цуьнга денна а дора, ша цуьнах бух дилар ган а ца гора. Иштта аьлла, чӀогӀа цхьа хаза аьлла дешнаш ду цуьнан, дало лиира-кх суна ломахь хӀинца вахьа дашар шовда хилча. Адам, цхьа хӀума ала а лаара суна. ХӀара Рамзанна вай мехкадас дӀакхайкхийна, вайна ма хаъара, цхьа нохчийн меттан говзанча олуш цхьа къовсам бу, Адам. Оцу къовсамехь цигахь 1000 герга стаг вара эццахь дакъа лоцуш. Оцу 1000 герганнах 100 стаг вара хьахержинарг, толамхо лерина. Оцу 100 стаганах 10 стаг вара толамхо лара везаш. Оцу иттаннах цхьаъ вара Рамзан. Суна чӀогӀа боккха бехкам бу. Дела реза хуьлда. Вай махкахь, махкал арахь шуьйра вевзаш вара, Дала декъала войла, Рамзан да Хасаров ШаӀрани. Оцунна кӀант вара, оцу ШаӀрани кӀант вара. ХӀара иштта ца хила йиш яцара. Дела реза хуьлда. Кхунна вуьшта хила йиш яцара. Рамзан вайна вевзаш вара, тӀаккха Хасаров ШаӀрани кӀант ву, Мовсур цуьнан жимах волу кӀант ву, оцу ШаӀрани кӀант ву, Рамзан жимах волу ваша вара. Мовсур, хӀинца ахь ШаӀрани цхьа байт ешалур дара-кх вайна. Ешар ю-кх, Дала. Даймехкан декхарна дог хийра хиллехь, накъостий сий дан кийча ца хиллехь, ца витуш дуьнен чохь минот а яккха, хьай латта ахь хьулой, со къайла ваккха. Ша армехь волчу хенахь шен доттагӀчуьнга яздина хилла ю цо иза. Иштта делахь, Юсуп, хӀара вай, оха къаьсттина оха вайн юрт истори дика йовза хьуна оцу баккхийчу нахах. Дукха ветвелла, ветлуш ву хьо. Кхунна хьаялар билггал цхьа терахь долуш хӀума дуй те, Юсуп? Окху хенахь кхолладелла хӀара юрт ала. ТӀемаш дукха хилла меттиг ю хӀара, тӀемаш хьекхна меттиг ю хӀара, тӀаккха цхьа бух биса меттиг кара ца йо вайн, амма цхьа хӀума ду, кешнашца вай хьовсичи, 1000, 2000, 2500 шо хенаш йолуш кешнаш ду, гӀазкхийн матта даьккхичи. склепаш эр ду вай. ТӀаккха шайн естественное захоронение, семейное захоронение, шайн принадлежность культурный, шайн достояние, шайца йолу хӀума, шайн чохь а йолуш, иштта хенаш йолуш кешнаш ду кхузахь. А вайна ма хаьара, Юсуп, ахьа хьайн къамелехь ала а элира, вайн юрт хилла, и схьаялар хан лоруш хилла, оцу кешнаш тӀе тевжаш ма хиллий вай. Оцу кешнаш тӀе тевжаш хилла. Кхеран мел хан ю те олий, цу тӀера хьала оьцуш ма хиллий вай. Дела реза хила, Юсуп. ХӀинца, Адам, вай Рамзага ирх-пурх къона ма ву яра хӀинца. Мелла дог ловзадаьлла, безаман байт йоьшур яра ша бохуш ву хӀара. Лирик йоцуш вай хуьлийла а дац хӀара. Иштта таьӀаш дӀадохуьйтийла а яц ша, безаман байт йоьшур яра, илла-билла бах. И ешийтур яра вай, Адам, цуьнга. Ца ешийча, нийса хир дац. Нийса хир дац, нийса бах, нийса хир дац. ЖаӀрани безамах лаьцна стихотворени лирически чӀогӀа хазахетта яра суна, дагахь жима волчу дийнахь дагахь Ӏамийна яра аса. СатасаРан сахьт аьлла гулар тӀехь араяьлла а яра аса, юкъарчу сборник гулар тӀехь. Вайша ма вовший ма сагатдора, Ӏуьйрено айбар шен серлонан га, буьйса а ларйора, наб а ца йора, йичи а ца гора хьан йоцург ха. Хьан са а ойла яц вовшийга хӀинца, урамаш шордели кхин бери вай. Дуьнен чохь тӀаьххьара хьаста дог хилла, бералло Ӏехийна хилла яра вай. Делахь, Рамзан, цхьа хӀума ала луур дара со. Къона волуш яздина а яц хьуна вай. Мел хаза балхайна со. Иза а дог хьан хайрах ахь, Рамзан, а дог хьан хто ахь, тӀаккха къонай, дӀа а схьа а олий. Вай къанлуш ерг-м, вай тишлуш ерг дегӀан чарх ма ю. Оха малхо йоттуш шайн догӀано ешош, малхо екъош. Цхьанне меттахь хьедеш долуш долу дог къона цундела дуьсуш ма ду вай. Бакъ ду, дог къандеш долу меттигаш бу. Оцу наха ша-шех къандо дог. Ша-шех нахаца хьагӀ лелорца къандеш ду. Даьккхина велин, вели, хьалхо. Вай хӀинца, Рамзан, тхо дӀадедой ду, шу марша Ӏайла. Дела реза хуьлда. Некъ дика хуьлда. Даккхий хӀуманаш са динера вай ма. Ю, Дала пурдалахь гур ду вайна. Дала ма алахь. Катоххе машенаш хьовжа, хьал доьлху. Некъ дика хуьлда, Дала аьтто бойла. Амин, я АллахӀ, Юсуп. Хьайла, девзаш ду-кх, Дала ма алахь. Адам, Дала аьтто бойла. Делахь, Ӏела, иштта вай нохчий бац, ша Нохчийчохь Ӏеш-беш бу, кхечу дуьне мел ду, шайн рицкъанашца дӀасабаханаш бу. Да, даже хӀо Нохчийчохь Ӏеш болчара хӀара меттиг ганзанаш бу, хӀара меттиг гичи, иштта хӀокхун истори ду, йоӀ чӀарна истори ца хууш берш бу кхин. Цундела вай тахана хӀокху аьтту баьллачуьра ахь дика эр дара, Зелимхах лаьцна, жима, цуьнан историх лаьцна. Ахь вайна довзийтича, ладоьгӀучарна хаар хир дара. Вайна, Адам, вайна ма хаьара истори киншкаш. литература вайн яздархоша. Цу тӀехь, масала, хьаоьцур вай Мамакаев Мухьаммад, «Зеламха» роман ю. Масала, хьаоьцур вай Бакаров Муса, «Обург Зеламха дагалецамаш» аьлла жайна ду цунна. Эггина кхунах болу хилам хӀунда вай къоман истори ю хӀара. Охунга хьоьжуш ву со, Адам. Хьала Ӏалашо яц? Доллера дуьне я, хьала къонах ма дукха чекхдайшар ву со кхунна. Ӏалашо хьо тӀе эр дара ас, Адам. Веденский округ, хӀетахь начальник. Ӏалашо прицел ю-кх? Прицел ю-кх, хӀаъ. Дукха болчарна хьо дуьйцу хуур дац. Ӏалашо. ХӀаъ. Прицел ю-кх. ТӀаккха. ХӀетахь, хӀара Зеламха ваьхна заманаш ю уьш, хьо Веденский округа, Веденский округ Хорача, Ведана, Дишни-Ведана, ерриг цӀе Ведана чу йогӀуш ма ю йош. Хьо Веденский округа Галаев олуш, цхьа куьйгалхо хилла. Адам, миска адам хьийзош хилла цо. Ткъа Зеламха муха къонах хилла вайна аьлча, вайна вийцина, вевзаш ма ву вайна. ТӀаккха нийсо езаш хилла, даима нийсонан тӀе кхеташ хилла. Хьо даим ша олуш ма хилла, ша лоьхуш шай, ша йоьхуш шай кхаьчча яьчча чӀир олуш ма хилла хьо. Цхьацца шен бехказлонна тӀе хӀоттаелла ма хилла кхунна. И некъ бу ша дӀакхоьхьуш берг аьлла. Амма къинхетам чӀогӀа болуш хилла ван. Адам. ТӀаккха нахаца, миска нахаца чӀогӀа къинхетаме хилла. Оцу иштта хьаькамаш куьйгаллехь болчаьрга оцу нахе, оцу керста нахе олуш хилла цара, вай миска нохчий, гӀийла, пӀегӀар вала ламаз дӀатарбелла, шен даьхни лелош, тӀаккха бат-котам лелош, Ӏаш болчу асар беш-еш лелаш болу. Хьийза ма бе уьш. ТӀаьхьа йоцу ясакхаш ма яха оцу нахе. Ша ма гойтур дац шуна олуш хилла-кх окху къонахчо. ТӀаккха Галаев ваша а ца ваьшна боху кхунах. ТӀаккха чӀогӀа стаг ма хилла и. Охо шозза дахьийтича, кхоалгӀа тӀаьххьара бен кехат дохьуьйтуш вац бара Зеламха. Йозан чӀогӀа и хилла а вара, корматалла йоцу, грамотный хилла а вара йозан. Галаев кехат дахьийти бара окху Зеламхас. Ша дехар дора хьоьга, дехар дора хьоьга ша. Шен къомах долу миска адам хьийза ма дахьара хьоьга, цара хӀума бохуш дацара, тӀаьхьа йоцу ясакхаш ма йихьара цаьргара. Тергал ца ди бара. Галаев дӀа а кхечира боху кехат, цо тергал ца ди бара. Оцу юкъе йоккха хан ца йохуш, шолгӀа тӀаьхьа дахьийти бара цо кехат. Тергал ца ди бара. КхоалгӀа дахьийти бара боху. Хьоьга кехаташ язъеш верг хьуна ца вовзахь боху ша, обург Зеламха вон хорчара. Обург Зеламха хьуна шозза кехат язйича, обург Зеламха кхоалгӀа тӀаьххьара бен язъеш вац хьуна кехат. ХӀара ша тӀаьххьара ду хьуна. Окху дийнахь, эццу меттехь, хӀара сахьт даьлча вуьйр ву хьо ша аьлла, хаийтина хилла-кх окху вон цунна. И санна, цунна санна массаьрга а хьо хаийташ хилла. ТӀаккха окхунна и хӀунда хуьлуш хилла, кхунна-м тӀе хаам хьан тӀебогӀуш ма хилла кхунна. ХӀара ша а хилла, хаам кхунна гон дӀа а ма хилла. Масала, Багапш Саламбек олуш ву, гӀалгӀех волуш. Кхунна нийса накъост хилла, уллехь лелла ма бу уьш. ТӀаккха шена цхьана бӀаьхойн накъостий шайн хабар хьадогӀуш хилла, информаци ду-кх вай, хаамаш хьабогӀуш хилла. Оцу дийнахь вовшах кхета безаш хиллера боху Адам, кхо йиллина йолу хан юй, цу хан чохь вовшах кхета безаш хиллера боху. Галаев тӀебаьхкина хӀетахь Петарбух алара, Петарбухе тӀебаьхкина беза хьеший болуш, и хьеший тӀеоьцуш, царна хьошалла деш Галаев волуш, Зеламха шен Ӏалашо а лаьцна, тоьпан дӀахьажай бара цо. Сахьте хьажа бара. Зеламхас йиллина хан хӀара ю, хӀинца жима хьалхе ду, эли бара окху Зеламхас. Зеламхин даш тӀехь хила веза. Нийса 2 даьлча аьлла ялайо историно. 2 хьала ма даьллахь, ойла йи бара Зеламхас. Зеламха нийса иштта агӀо воьрзуш хилла, агӀонна тӀехьош хилла и цунна. Дела, цӀена нохчийчо букъ тӀехьа шо тухуш яц ша, букъ тӀехьа хӀотталуш вацахь, агӀонга нислуш ву ша, ма бао яц шен тоха. Ша диллина долу сахьт тӀе а ма кхаьчча цунна, хан тӀе а ма кхаьчча, оцу меттехьара ван а ма вара, дош шалха долуш ма ду шен аьлла. Дала дагатесна кхунна тӀаккха. Оха Зеламхас хӀун до? И дӀатевжина Ӏаш волчу дитта уллера, диттах хьалхара цхьа патарма дархаш аьлла, цунах тоьхна Галаев хьахьожу, шолгӀа нисса шина бӀаьрга юкъе тоьхна кхочун. Генара чӀогӀа нийса дош тухуш хилла, иччархочо санна, иччархо вайна ала кхетийта боху, вай снайпер ву и иччархо. Снайпер шен тӀехь хьо штурмал йолуш ма юй, оцу иччархочул нийса токкхуш хилла кхо. Цунна иштта Ӏалашо хьаейша дагадеара суна цунах дерг. Вайн дай олуш ма хилла, къонахчун уггаре тешаме накъост герз лоруш ма хилла цара. ТӀаккха шолгӀа дин лоруш хилла цара. Хьо дин хьокъехь а алара цо цхьа хӀума, хӀара муха дин хилла хьуна аьлча, кхин болу кхин йолу говраш санна, дилханах а хилла лара, оцу даьӀахкех хилла лара, Дала, Дала шена тамашийна кхетам делла хилла-кх оцу къонахчун лааме, цуьнан хьежаме хьаьжжина. ХӀара муха хилла хьуна аьлча, Зеламхас тӀаьхьа бевлла бӀо ма хиллий цунна, эскар ма хиллий цунна. Харц агӀо лейнаш тухий лелийна бу хӀара дина. Харц агӀо лейнаш ду. Иштта дӀабахана дина, иштта бахана а моьтту, тилар ца буьллуш хилла цо. ТӀаккха шолгӀа ду, Адам. ХӀара дина ша хьех чу вуссучу хенахь, вайн кхетийта бах, вайн дишияле чу ша вуссучу хенахь, дина маьрша буьтуш хилла яра цо. Олуш ду, Зеламхас маьрша буьтуш хилла дина. ХӀара бажа бодара, хӀара бажа бодара, Зеламха ша цхьана ваха везачу хенахь, цхьана Зеламха ша карабе дуьхьал бохуш бац бара. Оцу Зеламха шош йолуш миччахь дӀа а хазий, хьабогӀу бара. Иштта хилла бу. Тхан Баширта со Ӏеш волу урам бу Зеламхин цӀарах. Улица Зелимхана. Дела, доккха дозалла ду хьуна, цу урамехь Ӏер вахар. Иштта махкана а вовзуш, дуьненна а вовзуш ву-кх хӀара Зеламха. Тхан кхин цхьа хӀума а элира, Адам. Вай махкахь а болуш кхуза кхачаза берш элира-кх ахь. Иштта ниш бу. ТӀаккха вай дехар ду-кх церан, вай истори ю хӀара, вай хилам бу хӀара. Вай цхьана доьлхучу хенахь, бераш новкъарло йийр ю, бераш гӀовгӀа йийр ю, хала хуьлу бераш. Мелхо бераш ду-кх оха дахко дезарш. Жимачохь Ӏамийна тӀулг тӀе дӀаязйина йоза ду олуш ду, вайна мара хӀуманаш девза, оцу берашна довзийта дезаш дара вай хьала а догӀуш. ТӀаккха юха а тӀаккха Дела реза хила ала лаьа суна, Адам, хӀара белхаш вовшах а тоьхна, кӀадо а йоцуш, мало а йоцуш, тӀаккха суна и ала бехке а ца хуьлу, хьуна и бехке хир ду, хьо цӀена нохчи хиларе терра, хӀара хьайн доьзалхо Солома улле а ваьккхина, хӀара вай къомана ахь болх бар, хӀара нохчийн къоман литературан эшамара болх бар, юха а тӀаккха даггара баркалла ала. Дела реза массарна. Дела реза хила, Ӏела, Дела реза хилийла. ТӀаккха хаъал цхьадолу хӀуманаш довза суна хьан дийцарехь. ТӀаккха вай къомана, тӀаккха хӀара истори йовза лаьаш болчарна дуккха а пайдехь дийцарш дийци ахь. Дала сий дойла. Дела реза хила. Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Вай Хорча олучу юьртахь ду, уггар хазачу юьртахь. Кхузахь дукха шатайпа хаза меттигаш ю, ткъа вай уггар хазачу метте даьхкина. ХӀара йоӀ ЧӀаба олуш цӀе йолуш шовда ду, кхунна шен дийцар ду, доцца и дийцар дуьйцур ду-кх ас шуна. Цу лам тӀехь хилла юрт. Цхьа жима къонах хилла цу юьртара йоӀ езаш. И йоӀ а цу кӀантана реза хилла. Амма йоӀан дена лууш ца хилла цу кӀентан нахаца гергарло хила. Царна юкъахь цхьа шира дов хилла бохуш дуьйцу. Делахь а кӀант шен гуттар хаза дехарш деш, йола бехча, шен цуьнга безам хилар, жима хилар, йоӀ цхьана дийнахь къайлаха цуьнга яха араяьлла. И тусаделла да тӀехь араваьлла, и шен йоӀ юхаерзо, кхеро дагахь. Цо тӀехьашха ластийна шаьлта цу йоӀан букъ юккъе кхетта, охьавоьжна бах. И охьаювш, цуьнан цхьа чӀаба цу ломах чукхозаелла олу. Иштта цигахь даьлла бохуш дуьйцу и шовда. Башламан когашкахь бух боцчу Ӏинистехь Ӏерсоно тӀехула Ӏийза беш ван, Челахчу варгана мокхаза берда тӀехь вахмарха хьаьрчина бовлаьтташко. Эхачу кху меттехь муха хӀоьттина, инзаре баьккхина къоьжа башлам. Хир дуй те хьо санна Ӏаламат кхоьллина? Дела, Адам, о Ӏаламо шатайпа хӀума дагадаийта вайна. Вайна даккхийчарна хийла хиламаш дагабогӀу, тӀаккха истори дагайогӀу. ТӀаккха къоначарна, Адам, шайна схьагина долчу суртаца дустар хӀоттадо кхара. ХӀинца, масала, оха лаьтташ йолу къона яздархо ю Ясмин. Оцу Ӏаламо ойла дӀаяьхьначух тера а хеташ ву со кхунна. Ясмин, хьагучу суьртахь, хӀокху лаьмнашкахь эр ду вай, дуьххьара хиллачух тера хета суна. Стенна ойла еш ю, муха ю хьан ойла, йовзайтахьа? Делахь, Ӏела, хӀокху лаьмнех яккхийна ца йолу со дукха хаза йолуш. Кху лаьмнийн хазалле хьоьжуш, хьанна-хьанна хӀуъа байта дагайохур ю, хаза могӀанаш дагадохур ду. Амма суна хӀинца дагайиънарг Яшуркаев Султанан «Шийла шовнаш» бохуш байт ю, дӀаэша луур дара суна. Ясмина ша йозанехь хиларе терра къона поэтесса ю хӀара, ткъа Насаева Ясмина ю хӀара, ца евзаш шуна вай йовзуьйтур ю. Поэзи шена герга хиларна, уггар хьалха Ясмина дагайиънарг байт ю, цундела вай Султанан байт дӀаэшийтур ю Ясмине. Ясмин, дӀаэша вайна байт. Шийла шовнаш, чехка довлаш, хьагах волчун орцах хьовлаш. ДӀато беттас, наб ма кхеталахь, некъа волчун сирла кхеталахь. Ӏежий кхорий беш, заза даккхалахь, соьмах Ӏабар ду адам тӀаккха. ХьаьжкӀа беркате кийнаш дахалахь, сискал оьшур яц махкахь нахана. Даймахка марша бахалахь, ирзош дахалахь, тоьпах готе уьш дӀаахалахь. Синтарш дохалахь, гӀала йотталахь, юха когой ира гӀотталахь. Ясмин, Дела реза хила, бакъ долуш, охьаӀена шовданаш дацахь, вай шовданаш тӀера хьал даьхкина ду вай. ТӀаккха бакъалла Ӏаламан сурт ма-дарра гайта а гойтуш, цо ирзош хьахадо, вайна тӀехь дерг ирзо ду, оха ирзо олу. ОхьаӀена шовда дацахь, делахь а шовдан тӀера хьадаьхкина, хӀинца кхидӀа а Дала мукъалахь, Адам, Ӏома тӀе дӀагӀур ду вай, цигахь шен хиламаш бу, шен историш ю, и а довзуьйтуш, цигахь юха а литературан агӀо йовзуьйтуш, цигахь тӀаккха Ясмине шен авторский байт ешийтур ю-кх вай. Вонаш гина, хало лайна, йиц а ца ло селхане, йиц а ца ло селхане. Амма хили кӀентий тайна, хьал а хийци телхина, хьал а хийци телхина. Ирс а дебош ду денош, маьрша ду вай Нохчийчохь, лома гажахь, маьркӀажахь, ма хаза ду дай махкахь, ма хаза ду дай махкахь. Ненан дог болатах, кӀентан амал чолакха, хӀетте а лов цо иза, делахь а шен син къиза. Мадина, догӀу-догӀуш, къезан хьалакхечи вай. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Рашана мелла а безамехь байташ язъярна охӀла а ю вай. ТӀаккха ирх-пурхо цхьа байт кечйина хир ваьлла а хета суна. ТӀаккха Рашана а йовзуьйтуш, цунна байт йовзуьйтуш, ахь хӀума дича Рашанас байт шена дӀайоьшур яра-кх вайна. Вайца кхуза хьошалгӀа еанарг Шоипова Рашан ю, цӀера Аргунера ю, къона яздархо. ТӀаккха хьо яздинчу байте ладугӀур ду-кх вай хӀинца. Лаьмнашна тӀехьара къайлаха схьакъедаш, аьхкенна хаам беш, малх бу кху лепаш. Дерриге Ӏалам шен зӀаьнашца хьаьстина, адамийн дегнаш цо безамна даьстина. Доьдучу шовданца ойланаш лоьхкуш, лаьтта кӀант даггара езна йоӀ лоьхуш. Шовдане хаттарш деш, хӀунда и ца йогӀу? Вицвелла йиси те, безамах ца йогу? ЦӀеххьана бӀаьрг кхетта геннарчу йоӀах, кӀентан дог дегира безаман цӀарах. Лаьмнашкахь охьадоьду и шовда санна, кхоьллира цаьршимма шайн безам цӀена. Бацалахь деллало зезагаш хаза, даьккхина Ӏаламо исбаьхьа заза. Кхоьлина ойланаш коьртера лехкина, доьлуш ду адамаш еаначу аьхкенна. Цу суьртан тидам беш, дог ловза дуьйлу, сайн мерза ойланаш сайгахь ца къуьйлу. Урх йоцу къолам сайн пӀелгашца сецош, тептаре ерзайо лаьмнашкахь байташ. Суна нийса луур дара Нохчийчохь гӀараваьлла волу поэт Гацаев СаӀидан байт. Буьйса хаза, буьйса тийна, седа бо ду стигалахь раз. Хьо со воцуш муха Ӏийна, ши бӀаьрг Ӏаьржа сан Кавказ. Со хьох ваьлла, дукха лелла, махехь, малхехь листина. Ас хьан марзо кӀеззиг мелла, ахь со кӀеззиг хьестина. Амма саса хьоьца дара оццул хала чекхъяхарх. Некъаш хьийзаш гена ара, юьхь шен лоно чӀечкъа ярх. Кхочур яц сан хьоьга марзо, ши бӀаьрг эсала къегина, дӀае ойла хьоьга ерзо, со мел хьалхе Ӏемина. Буьйса тийна, буьйса хаза, седа бо ду стигалахь раз. Вай шиъ цхьаьна кӀеззиг Ӏийна, кӀеззиг Ӏийна, сан Кавказ. Дош, тур санна, ира хило, хьекъалца ахь иза аьллехь, дош, ботт санна, аьрта дуьсо, сихаллехь хьан багара даьллехь. Адам, хӀара вайн цхьаьнакхетар вайн ма-хаъара, догӀу-догӀуш, легенда хилла, истори боккха хила ма хилла, къоман хазна а хилла лаьтташ болу къезан Ӏома тӀе хьаладеана хӀара вай. ДогӀу-догӀуш, цхьацца Ӏаламах, безамах, дахарх байташ йоьшу, шен йойг шениг йоьшу, вайн баккхийчу яздархойн йоьшу. ТӀаккха хӀинца иштта рогӀерчу оккхахь вовшахкхийти вай, юха а охьахевшина вай. ТӀаккха байт деша хӀинца вай Маьлхазнис дӀайоьшур ю Балтукаева Зара байт. Йозанехь Лиза дишни аьлча йовзуш ю. Шен цӀарал гӀоле, и цӀе ю цунна шен йозанехь йовзуш ерг. ТӀаккха Хасаров Рамзана ма-аллара, лирика йоцуш хӀума хуьлийла яц. ТӀаккха цхьа жима и а ву, кхузахь ялхоле вай. Маьлхазне йовзайта вайна байт еша. Йиш хилча, стигланийн Ӏаршашка йийла, кхоьллинчу мархашлахь маьлхан нур хилла. Ойланийн тийналлехь мукъамаш леца, хьан деган къайлене сайн безам хеца. Хьан буьйса хазйина седанах лепа, даточу беттан нур хьан корехь сецо. Хьан гӀенаш лачкъийна синтемах ваккха, маржа яӀ, йоцу йиш ирсан гӀаж баккха. Зезагин мотт муьйлу кӀай полла хилла, хаваэхь, ий а луш хелхаре йийла. Ерзаян йиш хилча, сан шерийн пхьера, хир яра хьо болчу безамна къера. КӀайчу шипона кӀел лечкъа деш бӀаьргаш, шовданан куьзган чохь лоьхуш хьан суьрташ. Со гӀалат хиллера жималех тешна, хиллера ас ирсан орамаш хьешна. Адам, тахана тӀехьаьжча бӀаьргашна къаьстар долуш вай къомах яц, ала, вай долчу хьошалгӀа еана ю. ТӀаккха вай баккхийчу яздархоша дуьйцуш, иштта Ӏилманчаша бинчу талламашкахь вайн дуккха а хезна ду нохчийн дош декаш хилар, нуьцкъала декаш ду. Ритмика боху хӀума нисъеш къахьега оьшуш яц вайн байташ. Ахьа нисъяхь маттана шаръеш рифма нисйийр ю, ахьа ритмика бохуш долу хӀума ша декарца дӀанислуш ду. Оцу а вайн маьлхазанаш байт йоьшуш леррина цунна ладогӀар тидам бо аса оцу балхана. Вайн дош декаш хилар ду и. Цундела цунна сакъерало оцу. Вай оцу маттах ша кхеташ яцахь а, делахь оцу декаш долу дашах сакъерало-кх цунна. Оццул говза мотт бу-кх вайн. Вай хӀинца Насаева Ясмине шен байт ешийтур ю. Ясминас некъа бахала а хьахдой, кхузахь а хьахийна цо ша лаьмнашкахь хилла яц ша аьлла. Бакъ ду, ша лаьмнашка цкъа кхаьчча а хиллехьара, кхин а бӀозза схьайостур яра цо шен ойланаш. Ша лаьмнашкахь баккхийчу наха дуьйцуш шай, хӀинца керла кху заман технологи хьелаш церан ду-кх вай телефонаш цай гарбе доцчу хьолаца язйина йолу цо байт ладугӀур ду вай, вуно исбаьхьа ю, схьадоссуш маьӀна а ду, шен кху ламанца лаьтташ долу са а ду цо гойтуш дерг. Ясмин, дӀаеша байт. Боданаш сеана, буьйсера Ӏаьржа, саццаза са бӀаьрхиш оьгуш, са дара даьржаш. Сан лаьмнаш гатделла, са дара соьца, кхин цкъа а цигара юхадало йиш йоцуш. Шийлачу шовдано кхойкхуш ша долча, стиглара седарчий лепара суна. Беттан сан буьйсано дош олуш санна, шен шабаршца олхазарш декаш тарлора. Хеталора дерриге арара дийнаш, шаьш долчу лаьмнашка дӀакхойкхуш соьга, эсала мохаца техкаш ду дитташ, шайн паргӀато соьга схьаюьйцуш санна. Семачу аьрзуна лардора лаьмнаш, шен долларчу жовхӀарах тарделла уьш. Хазачу Ӏаламо хетар шен кхойкхуш, бӀаьрг тоха ламанийн хазалле бохуш. Со эшалур воцчу герзаца, со лазор воцчу туьраца, со вагор воцчу цӀарца, со къарлур воцчу дашца, ма кхийде эшний харцо, ма гӀерта сан гӀаларт харцо. Товарищи, друзья, братья, сестры, теперь я предлагаю нашей гости из далекого государства Мали, госпожу Аву, прочитать стихотворение. Ава, вам слово. Mamma mia. Laboureur et ses enfants. Travaillez et prenez de la peine. C'est l'enfant qui manque les moyens. Un riche laboureur, sentant sa mort prochaine, fit venir ses enfants, leur parlant sans témoin. Gardez-vous, leur dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver si vous arrivez au bout. Remuez votre champ dès qu'on aura fait l'oûtre. Creusez, fouillez, baissez, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. Le père mort, les fils, vous retournez au champ. De çà, de là, partout, si bien qu'au bout de l'an, il remporta davantage. L'argent point de caché. Mais le père fut sage de leur montrer avant sa mort que le travail est un trésor. Jean de La Fontaine, Fables. Всё. Некъа бахал хьадуьйладелчхьана цхьамма йоьшуш, вукхо йоьшуш байт, тӀаккха шена хетарг олуш, иштта тайп-тайпа хьадохьуш дара кхара цхьаьнакхетар. Делахь дерриге а хӀара беркате вовшах деттарш дӀакхоьхьуш волу Адам ву. ТӀаккха вай кхана новкъа долу аьлча, хенан хӀоттамо схьагойтуш дерг, телефонаш чохь схьагойтуш дерг кхана доху хир ду аьлла дара. Бакъ долуш тахана догӀа догӀур ду ала меттиг бац, оха къезанахь къаьстина дийнахь шозза-кхозза лахара балабахь хенахӀоттам хийцалуш меттигаш ю хӀара. Я еккха хир ю, я йоьчна хир ю, я догӀа хир ду, я сера догӀа, я дерза тайп-тайпана хенахӀоттам хийцало кхузахь. Амма догӀа ца деана кхузахь. Цунца мелла а и Делан беркат тӀе ца Ӏан вас йолуш хьо велахь а, и догӀа аьлла байт эрна хаьржина яц ахь. Иштта и байт ю Адамс хӀинца еша билгалйина шен байт ю, Хизриев Адамс. И дӀа а йоьшур ю-кх цо догӀа аьлла йолу шен байт. Адам, йовзийта вайна байт. Ӏела, хӀара вай хан кӀезиг йолу дела, аша берриге еш бойр бац те болуш, иштта тӀаьхьатеттина сайн байт. Цундела аша бехк ца белахь, ас иштта дагахь хаа бохуш, и масал елча, тӀера хьаешар яра. ТӀера хьаешар иза цхьана агӀор цхьа пайда бу цуьнга, хӀунда боху аьлча, и мел верг интернет чохь, телефон чохь бу, книга караэцна берш кӀезиг бу вайн. ТӀаккха иза вершни дайна, читать это модно аьлла, иштта и беркат хир дац де аьлла, наггахь цундела тӀера а йоьшу вала. Иштта эца агӀор тойжина, тӀажра юкъа хӀара догӀа аьлла байт. Тахана вай дахьара, ма дахьара бохуш хилла догӀа дац, Делан беркат дара и, далахь, иштта могӀанаш кхолладелла кхо. Къестоьхна, даьккхина догӀа, язъелла марха схьайогӀу, Ӏаламан беркате догӀа, доӀанца дехна хьо догӀу. Лаьмнашка йоьду цхьа моха, яккхаделла латтанаш лаха, эсала ловза еш махо, Ӏаба йо товбецаш лоха. ОьгӀазе хьоьжу кхин марха, кечбина черт юьззинарг къора, бустийна дин санна аьрха, стигал а терса веш къора. ДогӀанна хьесталуш хьаргӀа, гӀеттина халонаш елхо, стигала кхойдина гӀаргӀа, хилла шех цу ткъесан ялхо. ДӀахудуш хьогаллин молха, денлуш ю зезаган пхьалгӀа, ерза еш йина чов малхо. Юха а сенлур ду маргӀал. И боху. Делахь, Адам, и чӀогӀа бӀаьллийна ойла ю, бакъдерг хила деза. Тахана оцу байтаца цхьаьна догӀа а деанехьара, кхоччуш кхачам хир бара цунна. Нохчи ловзар, нохчи лома, хьеший кхойкхуш Пандурбека. Нана берта, ахь схьалола, дикачу тойне ваха веза. Тохалтараш, лаьмнийн баххьаш дегадеш, тоха вота, кӀентий дегнаш деладеш, лакха бондар, ловза доккхуш къона до. Тохалтараш, лаьмнийн баххьаш дегадеш, тоха вота, кӀентий дегнаш деладеш, лакха бондар, ловза доккхуш къона до. Адам, хӀара вайна ма-гарра, хой, магажай хьалабоьду некъ бу хӀара, тӀаккха иштта оцу новкъана жимма гечо тосуш сехьа ваьлча, хӀара буранчик а бу. ХӀара буранчик муха хӀума ю хьуна аьлча, иштта тӀехь техка хи цунна, хахкало хи цу тӀехь. Иштта хьалха дӀахахка ваьлча, йогӀу йолу хан чу дӀа а вуьгуш. Даим вай даккхий хила гӀерташ чехка хан оьрсаша олуш ду-кх, не опережая события олуш цхьа хӀума ду-кх, оцу йогӀу хан чу дӀадаха гӀерташ ду-кх вай, бакъ ду ахь, и яхьар чехка теттина иза йогӀу хан чу дӀавигча, шийла мохь балайта оцу буранчик тӀехь волчо. ХӀетте цу хене-м гӀерта вай. ТӀаккха эс тӀера хьа ду-кх и, шайн синош саьхьар ма хилийталуш, шайн зама сиха ма елаш, и чехка дӀахаьхкина буранчик санна, бӀагор бохур бу шуна. Нис ду-кх, дера дуй. БӀагор бохур бу, тилар чу дахар сиха хир ду шу. ТӀаккха хӀара кхин а кхунна муха ду кхунна дустар аьлча, ассоциаци эр ду-кх вай цунах. Цхьа иштта оцу безам боху хӀуманца а ду кхунна дустар. ХӀинца иштта оцу агӀора маршо. Маршо а ю. ТӀаккха хӀара Мила вара вайн безам, тема цкъа а шиллур яц аьлла волу поэт? Мамакаев Ӏарбис Адам аьлла дешнаш ду-кх, безаман тема цкъа а шиллур йолуш яц аьлла. Дукха хьолахь безамах ма хиллий цунна. ТӀаккха иштта къоначарна юкъахь хуьлу кхин безамах язъеш берш дукха хуьлу, Ӏаламах берш хуьлу, масала, Шайх Арсанукаев, Гацаев СаӀад Ӏаламах дукха язъеш хилла цаьршимма, тайп-тайпа хуьлу кхин. ТӀаккха къона поэтесса а йолуш ю Малхбузеран хьежам, цкъачунна оцу лирике кхеташ бу-кх. ХӀара Бурянчик кечи гуттар а кхин цхьаъ шиъ ойла а дагеана шена бах, делахь шен йолчу ойланах цхьа ойла ешийтур ю вай цуьнга. ХӀокхахь и дага ца йогӀийла дац, кхин цхьа хӀума тӀетоха лаара суна. Шен даймахках байт язъеш волу поэт хуьлийла и, я здоровый хуьлийла, я дийцар яздеш. Шен даймахках дош ала лаьаш волу яздархо, поэт цкъа гина хӀара лаьмнаш ган дезара аьлла хета суна. ТӀаккха хӀокху лаьмнашка хьала а веана, ахь дӀа бӀаьрг тоьхча хьайн даймахке. ХӀахх, олий, кхечу дуьнен чу ваьлла санна. Оьрсийн маттахь аьлча, и вдохновение хьа а йогӀий, иштта хьал хуьлу. ТӀаккха соьга хаьттича, беа пена юкъе охьахиъна яздина даймахках лаьцна яздина байт а, хӀокхахь яздина байт а йоккха башхалла хир ю аьлла хета суна. ТӀаккха вай хӀокху цкъа ца хиллачаьрга ала ду-кх вай, йиш яра яцара ца бохуш, шарахь цкъа мукъане шайн даймахке бӀаьрг тухуш, шайн кортошка, шайн синошка ца догӀуш. Дуьйла, хӀокху хьошалгӀа дуьйла. Хаза меттигаш ю-кх вай. Цхьана кхечу пачхьалкхе ца вахча. Шарахь цкъа бӀаьрг тоха-м важиб долуш ма ду хӀара, Адам. ХӀара тӀедиллина ду шарахь цкъа ван. Цкъа а ца баьхкинарш бу. ТӀаккха ахь биъ пена юккъехь элира-кх йоза яздеш. Биъ пена юккъехь яллаш йолу тийналлий, лаьмнашкахь йолу тийналлий ма башхалла хӀума ду и. Лаьмнашкахь йолчунца къамел дало хьоьга, эццахь къамеле ца валало. ХӀунда цигахь дерг къора ду, оккхахь дерг зевне ду. ХӀинца Малхбузеран байт ладогӀий вай, Адам? С лёгкой походкой шагает навстречу. Земля под ногами завидует мне. Я вижу её, теряю дар речи. Парфюм её гонит табун по спине. Возьму себя в руки, сражает улыбкой. С улыбкой носил бы её на руках. На строгий мой взгляд станет маленькой рыбкой. И я, как всегда, остаюсь в дураках. Я ей поддаюсь, лишь бы песня звучала. Родные мне ноты заполнят весь дом. Об этом мечтают и сёстры, и мама, чтоб комната стала семейным гнездом. Ха, дӀасахьажа а велла, дӀаделира хӀара де. Хаза нехан санна, исбаьхьа. Кха, массеран самаваха даьлла. Яххьаш ги суна тахана, хӀокху вай тӀебаьхкина хьеший, вайна бойуш болчеран дона. Суна шуна массарна баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа. ТӀаккха иштта цхьа красноречивый олу иза, дешнаш баха гӀерта дац вай. Вай цхьанна бойзна, хӀара даймохк бойзар бацар те, тӀаккха цхьанна хезна, вай къоман поэтийн байташ дӀахезар яцар те, вай байташ иштта дӀахеза долчун самалха а дер дара, оьцучун масал оьцур дара, иштта цхьаьнакхетар ду-кх вай дона. Аха, и муха делахь а, вай таханлера цхьаьнакхетар. Тахана вайна эхь аьлла ца хетахь, кхин 5 шо, 10 шо, 20 шо даьлча, хӀокхунах доккха аша цхьа дагалецамаш хир болуш цхьаьнакхетарш ду шуна, хӀара чӀогӀа мехала цхьаьнакхетарш ду шуна аша. Аш йиш яра яцара ца бохуш, шу хӀора, хӀора хӀокху хьавеана. Юха шуна Дела реза хила ала лаьа суна, тӀаккха хьоьга юха дош дӀадаларе. ХӀа, юха шуна иштта совгӀаташ кховдо лаьа суна. Иштта хӀара йозанца доьзна гӀирс бу кху къобалдина. Со тешна ву, хӀара хӀораммо а дона, творчество некъ тӀехь баккхий кхиамаш богӀур бу аьлла, кхин дӀа йолчу хенахь. ХӀокхунна кхин дӀа оьшуш ерг шекъа ду, тӀаккха шу вдохновение ю. ХӀара кухни чохь къахьоьгуш волчун хӀара хӀун ю хуур ду? Шуна цхьанне хӀара хӀун ю хаьий? Возле ле. Шуна массарна Дела реза хуьлда. ТӀаккха юха Дала мукъалахь, хӀара аьхке дӀаяле, кхин цкъа вовшахкхета хьожа хьовсур ду вай. Эла хӀинца хӀара дукха дахде дац вай, иштта таханлера хӀара гӀуллакх дерза а деш, хьайн кхоллаелла ойла а волуш, иштта дош а олуш. И дош вай хӀинца хьоьга ховлур. Дела реза хуьлда, Адам. Тахана и совгӀаташ даиман санна луш ду уьш, Адам. ТӀаккха ойла йича, карахдала деза хӀуманна уггар хьалха. Уггар хьалха карахдала деза. ТӀаккха шолгӀа, уггар хьалха адам ша лелочух ша ваша везаш ву, оцу вашарна тӀетовжа дезаш ду цо тешар а. И ши хӀума цхьаьна дацахь, дӀакхехьалуш бац и некъ. ТӀаккха даиман хӀара цхьаьнакхетарш вовшахтухахь, Адам, тӀаккха эца вогӀуш, кхана лама тӀедогӀучу кӀирнах оццу дийнахь, шоьтан дийнахь, кӀиран дийнахь вай вовшахкхеташ ду аьлча, оцу дийнахь хьадаьхкича хьанне кхуза хьабогӀуш берш бовлу, а хьо и дагадале дуьйна дахьа совгӀаташ деш валла хьо. Тахана гӀирс дӀабелла, Адам. ГӀирс дӀабелла, тӀаккха ойла а дӀаелла. ХӀунда оха лаьмнашкахь тахана йисина йолу ойла мах боцуш хила езаш ю кхеран. Кхеран хьежам мах боцуш хила безаш бу кхузахь бисина болу. Цундела вай бохург дуьххьал дӀабохург дац, оцу чу шекъа а доьттина, хӀетахьлера замане, эла замане дӀа а гӀой, йозанаш де бохучун маьӀна а дац и. И бохург оцу йозанах юха ца довла ницкъ балар ду хӀара. И ду, цундела вай Дала мукъалахь тешна ду, тахана шеко йоцуш нохчийн къоман, къоман маттан онда нуьцкъала гӀортош хир ю аьлла тешна ву со хӀорш. Тахана шаьш язйинарг кхана цхьа 10 шо зама яьлча, шаьш баккъалла а кхуьуш хиллийла хуур ду кхарна. Уьш кхиъна бац бохург дац вайн. Цундела кхара еш йолу ойланаш вуно цӀена ю. Цхьа шен ца кхата доцуш, шен ца кхата доьзна къа а доцуш, бер санна цӀена ю кхеран ойланаш. Хьежам дика бу. Хьежам муха бу хьуна аьлча, йоккхачу стага урчах хьовзийна чучча доккху тӀерах тай санна бу кхеран хьежам. Ткъа со оцу балхах чӀогӀа воккхавеш ву, Адам. Ткъа юха а тӀаккха Дела реза кхаьрна а хилла, Адам, хӀара белхаш вовшахдетташ волу хьуна а хилла, тӀаккха эхь совгӀаташ Дала сагӀа дойла, оцу совгӀаташа къаьсттина кхарна тӀеӀаткъам бийр бу, дог иракарахӀоттор ду аьлла тешна ду-кх вай, Адам. Адам, цхьа хаттар дара сан, иштта дийца ю, дуьйцуш, кхеран ойланаш, къам, къоман мотт, хиламаш, иштта тӀаьхьо хьадеана сан хӀара хаттар. ХӀинца оцу дечигах оьрсийн маттахь аьлча, казалось бы, олу-кх вай. Вай тахана цхьа садоӀа охьахевшича, цхьа харц-бакъ цӀе а туьйсуш, яга йо-кх вай дечигаш. И хӀун дечиг ю а ца хаьа, поп бу а ца хаьа, къахка ду а ца хаьа. Цхьа цунна муьлха дечиг ю а ца хууш, ягош ю-кх вай. Оцунах оццул говза болх баллушшехь, хӀаллакйо-кх цара, шаьш ца бахь, хьо санна бечунна Ӏад ца юьтуш. Оцу нахана хӀун эр дара, Адам? Делахь, со хӀара болх беш волу 20 шо хан ю. ТӀаккха хӀара цхьа оьрсийн дайн своего рода поэзия хета суна. Муьлхха дечиг хьа а оьций, цунах цхьа хӀума йоӀа. Масала, кӀохцале долу акаци хьа а оьций, эцу ирчу дечигах, эцу дӀа станок ойла гӀар, гӀар, гӀар олий, дуккха хаза иштта цхьа хӀума йоӀа. Шен, оьрсийн маттахь аьлча, узораш хьагучу, структура хьагучу йолуш. Иштта дӀа эцу бах. Иштта ду адамашца долу хӀума, хьо адамаш дикачу хӀуманна тӀегӀиртичахьана, эцу адаме диканиг хьагур ду хьуна. Амма хьо Цуьнгара вониг дара сатуьйсуш тӀаьхьаваьлла лелаш валахь, и акацин кӀохцале санна, вониг гур ду-кх хьан бӀаьргаш чухула хьаьжча. Цундела вай адамашца кӀеда-мерза хилар и доьху вай. ТӀаккха и ахь деллачу хаттарна и хьашт долуш, и дечигаш ягош болчара, цаьрга сан ала хӀума а дац-кх. Таханлерчу дийнахь со шелвелча, кхин даго дечиг доцуш со висча, оьццул хазйина йолу и мебель яга а йина вохалур вара со. Эцу адамашца сан цхьа а билла бехк бац. Дела реза хуьлда, Ӏадал. Тахана «Лаьмнашкахь аьхке» аьлла, тӀаккха яздархойн хьокъехь, нохчийн къоман, къоман маттан, литературан хьокъехь вай вовшахкхетар, тӀаьххьара вай вовшахкхетташ, совцуш йолу меттиг яра Къезан-Ӏам. ТӀаккха вайна ма-хаъара, арахь са довш ду вайна, цхьа кӀеззиг кхунах йолу легендах дерг довзуьйтур ду вай, хӀара Ӏам схьабалар. Дуккхане хеттарш хуьлу, и муха баьлла те Ӏам схьа, цуьнан истори муха ю те, хилам муха бу те аьлла. ТӀаккха вайна хазарехь дерг, оцу легенда хилла вайна диснарг довзуьйтур ду вай. ХӀара цхьана заман чохь юрт хилла меттиг ю хӀара, баккхийчара хьадийцарехь, юрт лаьттина меттиг ю хӀара, догӀу йоккха юрт хилла боху оцу чохь. Даккхий дагӀмаш дара алара оцу чохь бехаш болчу нехан, зоьртина ондай дагӀмаш дара оцу чохь, таро йолчу нах бу алара оцу чохь берш, таро йолчу нах бу алара. ТӀаккха иштта оцу заманаш чохь оха Нохчийчохь долу дерриге тайпана цӀераш тӀехь йолуш, дукха боккха яй а бу алара, акхар кхетош лелош. Оцу тайпанийн уьйр-марзо ца хадайтархьама, и чӀогӀа тергамехь лардеш лелийна хилла, оха чохь вайна хьахезачу легендехь болчу бахархоша юртарча. ТӀаккха иштта цхьана дийнахь хӀара юрт зе санна, иштта цхьа Делан гӀийла миска лай веара олуш ду. ТӀаккха сагӀа деха. Иштта цкъа кхаллал хӀума лохьара шена, гӀорасиза вара-кх ша мацалла. Цхьамма а ца елира, шимма а ца елира, пхимма а ца елира, иштта дӀавахара и, оцу цӀенна урамахула хьалавахара и, иштта тӀаьххьара иштта цхьана дог диллина, тӀаьххьара охчо олуш оцу хӀусамчо неӀ туьйхира, бо бер кхобуш, бо ши бер кхобуш, йоӀ кӀант кхобуш, Ӏаш цхьа зуда хиллера. Оцу зудчо неӀ тоьхча, и зуда араелира, араяьлча и зуда. Оцу Делан миско, сагӀа доьхучо дийхира цуьнга: «Цкъа кхаллал хӀума лохьара шена, ма гӀорасиза ву ша, ма гӀаддайна шена. КхидӀа дӀа ца ваххала, гӀора дац-кх шегахь», аьлла. Бо бераш кхобуш хиллера и зуда. И цхьа хьокхам бен бисна а ца хиллера, оцу цхьана хьокхамах нисса ах баьккхина. ХӀара ах шайн кхаанна тоьар бу аьлла, бисина ах оцу сагӀа доьхучунна дӀабелла хиллера цо и. ХӀетахь сагӀа доьхучо элира бара оцу зудчуьнга: «Хьайн ладар таьрхи тӀе кхо тӀадам ладар дожахь, чохь кӀаг болуш ма хилла хӀара меттиг, чу кӀаг болуш ма ду, кхунах эрна аьлла ма дац, бух боцу Ӏам олуш ма ду хӀара вайн къомалахь. ХӀинца вайн магар нийса ца хилла, кӀаг хилла. Хьайн таьрхи тӀе ладар кхо тӀадам божахь, иштта оцу лаьмна тӀехула хьалаяллахь, хьо хьалаяллалц тӀехьа а ма хьажалахь», аьлла хиллера цо. Оцу шен таьрхи тӀе ладар кхо тӀадам боьжча, шен ши бер гехь, мерахь а долуш, оцу лам тӀе хьалайолаелира, кхин керахь хьаэца цунна хӀумма а хила а ца хиллера, и ах хьокхам боцург а, кхин дезар хӀуманаш цунна ца хиллера. Оцу лам тӀе хьала а яьлла, шен далабеллачу ницкъаца доккха са доккхуш, хьох йоьлла йолу, охьа а хиъна, кӀегар бирзича, доккхачохь иштта хьахӀоьттина Ӏам байра цунна. ТӀаккха иштта хьакхолабелла бу олуш бу хӀара Ӏам. ТӀаккха делахь легендаш тайп-тайпа а ю. ТӀаккха цкъачунна мелла а яьржина лаьтташ ерг и ю. Цунна оккхехь вай къезанахь вовшахкхетар а долуш, и ца хьахайчи, вай нийса хир доцун дела, чӀогӀа доцучу барамехь хьахайна вай и. ХӀинца бакъ долуш, оха адамс илла а, билла а, Ӏеле, массара а байт еш хилчи, ахьа а ешахьара цхьа байт цо иштта аларна, тӀаккха цхьа байт йоьшур ю ас сайн. Оха байт цӀе «ЦӀе ю» юхкуш ю. Ахь шеца доггах лелийча гӀиллакх, цхьаволчун моьтту лелориг ду хӀиллакх. Юьхь-дуьхьал цо леладо нускалан къежар, тӀехьашха къедадо и хьан гома хьежар. Цхьаволчо мехаза шен мотт босту сиха, ткъа цхьаверг цу шен матто къаставо сих а. Ца аьлларг алаза дисначуьнца олуш, ша доцург мел олу а, самукъадолуш, деллачу дашца и шен дош дашах духкуш, дийна барш хеназа ша лаьттах бухкуш, цхьаъ ву мах беш лаьтташ, шен яйна цӀе юхкуш, ткъа мах къуьйсуш цхьа а вац, цӀераш ю хьоьхкуш. Са боцчу сонехь шена са яккха гӀерташ, хьогӀаца лезнарг шен дагца эккхал гӀергӀаш, бакъдолчух алашах вир санна ша къехкаш, ю цуьнан и ойланаш Ӏесаллехь техкаш. ТӀехьашха дерг питане къайлаха лелош, лелаш ву цхьаъ нах боцу нах шеха белош, къайлаха дерг цхьанна лергахь хазар къедош, дог доцчу цу дагах шен делла дог хьегош, деллачу дашца и шен дош дашах духкуш, дийна берш хеназа ша лаьттах бухкуш, цхьаъ ву мах беш лаьтташ, шен яйна цӀе юхкуш, ткъа мах къуьйсуш цхьа а вац, цӀераш ю Ӏохкуш. Тахана суна юха а тӀаккха доккха баркалла алур ду. Тахана вайна хӀара нохчийн мотт а даиман санна накъост оьшу, шен хьашто йолуш хилла. Цундела хӀара некъ юьхьарлаьцна, иштта кхунна бала а кхаьчна, хан ца лоьруш, иштта хӀара белхаш вовшахдетташ волу Хизриев Адам, цунна доккха баркалла, Дела реза хила алур ду. Иштта тӀаккха цуьнан кӀантана Салманна а Дела реза хила алур ду суна. Шен шинне хенаш ца лоьхуш, белхан хьал, кхидолу хьал кӀел а дуьтий, вай оцу лахахь хьаха ма-дарре, даим ши куьг ластой вогӀуш вац Адам, ша комаьрша хиларе терра, совгӀаташ дохьуш вогӀуш вуй. Цундела окху тайпа беркате цхьаьнакхетар вай Дала мукъалахь юха а хир ду. ТӀаккха вай къона яздархойх эр ду, вай жима аренца нисбелларш бу вайн, уьш цӀа баьхкича, Дала мукъалахь хӀара аьхке дӀаялале, кхин цхьаъ вовшахтохар дан гӀоьртар ду вай, тӀаккха кхидӀа рогӀера гуьйренниг, иштта Ӏаьнниг, кхидӀа валаза дийна висанчо юхашара рагӀ хьайогӀур ю. Махкой, цу веза хила волчу АллахӀ Дала хӀара нохчийн мотт а, нохчийн къам а лера ма-деззара лерар а, хӀара довзар а лойла вайна. Уггаре коьртаниг вайна оьшуш дерг, вайн меттан буьххьехь болу мотт бац вайн, дагца йолу, маттах йолу ойла ю вайна. ТӀаккха мотт, матто ша лелабийр бу цӀена ненан маттахь. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Вовшех йолу марзо эцна кхечи тхо дӀадоьлху хан. Амма хир ду даим тешна, байш хир ю кестага. Марша Ӏойла, марша Ӏойла, тхан йижарий, вежарий. Вайна кеста вовшийн гойла, даим хуьлда мехкаций. Вайна кеста вовшийн гойла, даим хуьлда мехкаций.